Dans le silence de la mer, y a comme un balancement maudit qui vous met le cœur à l'heure avec le sable qui se remonte un peu comme les vieilles putes qui remontent leur peau, qui tirent la couverture. Immobile, l'immobilité, ça dérange le siècle, c'est un peu le sourire de la vitesse et ça sourit pas l'herche, la vitesse en ces temps. Les amants de la mer s'inventent en Bretagne ou à Tahiti. C'est vraiment con les amants. Il n'y a plus rien. Camarade tranquille, camarade prospère, quand tu rentreras chez toi, pourquoi chez toi? Quand tu rentreras dans ta boîte, rue d'Alésia ou du Faubourg, si tu y trouves quelqu'un qui dort dans ton lit, si tu y trouves quelqu'un qui dort, alors va-t'en dans le matin clair et seul, te marie pas. Si c'est ta femme qui est là, réveille-la de sa mort imagée. Faut-lui une baffe comme à une qui aurait une syncope ou une crise de nerfs. Tu pourras lui dire, t'as pas honte de t'assumer comme ça dans ta liquide sénescence, dis. T'as pas honte alors qu'il y a 90 000 espèces de fleurs, espèces de connes, et barre-toi, divorce-la, te marie pas, tu peux tout faire, compacter dans le désordre, pour l'honneur, pour la conservation du titre, le désordre, c'est l'ordre, moins le pouvoir, il n'y a plus rien. Un nègre blanc qui mange du cirage parce qu'il se fait chier à être blanc, ce nègre. Il en a marre qu'on lui dise sale blanc. Si tu savais ce que je sais, on te montrerait du doigt dans la rue, alors il vaut mieux que tu ne saches rien. Comme ça, au moins, tu es peinard anonyme citoyen. Peinard anonyme citoyen. Peinard anonyme citoyen. Nous ne sommes même plus des juifs allemands. Nous ne sommes plus rien. Il n'y a plus rien. Nous arrivons avec nos accessoires pour faire le ménage dans la tête des gens. Apprends donc à te coucher tout nu, fous en l'air tes pantoufles, renverse tes chaises, mange debout. Assois-toi sur des tonnes d'inconvenances et montre-toi à la fenêtre en gueulant dégueulante de principe. Si jamais tu t'aperçois que ta révolte sans croûte devient une habituelle révolte, alors sors, marche, crève, baise, sors, marche, crève, baise et sors, marche, crève. Baise et sors, marche, crève, baise et sors, marche, crève, baise et sors, marche, crève et baise et aime enfin les arbres, les bêtes, détourne-toi du conforme et de l'inconforme. Lâche les notions, si ce sont des notions, rien ne vaut la peine de rien, il n'y a plus rien, plus rien. Il n'y a plus rien, plus rien, tu peux crever
Les gens ne retiendront même pas une de leurs inspirations. Ils canaliseront sur toi leur air vicié en des regrets éternels, puant le certificat d'études et le catéchisme ombilical. C'est vraiment dégueulasse. Ils te tairont les gens taisent l'autre. Toujours regarde à table quand ils mangent. Ils s'engouffrent dans l'innommé, ils se dépassent eux-mêmes et s'en vont vers l'ordure ponctuelle, l'euro ponctuel. Ponctuation de l'absurde, c'est bien ce renversement des réacteurs abdominaux, comme à l'atterrissage. On rote et on arrête le massacre. Sur les pistes de l'inconscient, il y a des balises baveuses, toujours un peu se souvenant du frichti, de l'organe du réput. Mes plus beaux souvenirs sont d'une autre planète où les bouchers vendaient de l'homme à la criée. Moi je suis de la race ferroviaire qui regarde passer les vaches. Si on ne mangeait pas les vaches, les moutons et les restes, nous ne connaîtrions ni les vaches, ni les moutons, ni les restes. Au bout du compte, on nous élève pour nous becter. Alors bectons, heureusement il y a le lit, un parking. Tu viens mon amour? Et puis c'est comme à la roulette, on mise. Si la roulette n'avait qu'un trou, on nous ferait miser quand même. D'ailleurs c'est ce qu'on fait. Je comprends les joueurs, ils ont 35 chances de ne pas se faire mettre. Et ils mettent le drame dans le couple, c'est qu'on est deux et qu'il n'y a qu'un trou dans la roulette. Oh, oh, oh. Quand je vois un couple dans la rue, je change de trottoir. Te marie pas, ne vote pas, sinon t'es coincé. Te marie pas, ne vote pas, sinon t'es coincé. Il n'y a plus rien que les peurs et les mœurs, que ceux qui t'ont fait, que ceux qui ont fait tous les autres, que les messieurs, que les madames, que les assis dans les velours glacés, soumis, molasses, que ces horribles magasins bipèdes et roulants qui portent tout en devanture, tout cela à qui tu pourras dire monsieur, madame, laissez donc ces gens-là tranquilles, ces courbettes, imaginez que vous leur inventez ce désespoir soumis, toute cette tristesse qui se lève le matin à heure fixe pour aller gagner vos sous, avec les poumons resserrés, et vous comptez vos sous, leurs sous. Ce qui vous déshonore, c'est la propreté administrative, écologique dont vous tirez orgueil, dans vos salles de bain climatisées, dans vos bidets déserts, en vos miroirs menteurs, vous faites mentir les miroirs, vous êtes puissant au point de vous refléter tel que vous êtes, cravaté, envisonné, empapaouté de mort et d'ennui, dans l'eau verte qui descend des montagnes qui vous... et que vous êtes arrangé pour soumettre à un point donné, à heure fixe, pour vos narcissiques partouzes. Vous vous regardez et vous ne pouvez même plus vous reconnaître, tellement vous êtes beau et vous comptez vos sous, en long, en large, en marge,
de ces salaires que vous lâchez avec précision, avec parcimonie, j'allais dire, en douce. Ces acquillons avant-coureurs et qui racontent les exploits du bol alimentaire avec cet apparat vengeur et nivellateur qui empêche toute identification. Je veux dire que pour exploiter votre prochain, vous êtes les champions de l'anonymat. Style du pouvoir, vous en arrivez même à vous parler à vous-même, comme si vous parliez à vos subordonnés. De peur de quitter votre stature, vos boursouflures, de peur de qu'on vous montre du doigt dans les corridors de l'ennui, qu'on se dise tiens il baisse, il va finir par se plier, par ramper, soyez tranquille. Pour la réputation, vous êtes imbattable, seulement vous ne vous la concédez que dans la métaphore. Vous voulez bien vous allonger, mais avec de l'allure. Cette allure que vous portez, monsieur, à votre boutonnière, et quand on sait ce qu'a pu vous coûter de silence aigre, de renvoi mal aiguillé, de semi-sourires séchés comme des larmes, ce ruban malheureux et rouge comme la honte, dont vous ne vous êtes jamais décidé à empourprer votre visage. La nature met tant d'entêtement, tant d'adresse et tant d'indifférence biologique à faire que vos fils ressemblent à ce point à leur père. Depuis l'Égypte de vos femmes matrimoniaires jusqu'aux salonnardes équivoques où vous les dressez à boire dans votre grand monde à la coupe des bien-pensants. Moi, je suis un bâtard. Nous sommes tous des bâtards. Ce qui nous sépare aujourd'hui, c'est que votre bâtardise à vous est sanctionnée par le code civil, sur lequel, avec votre permission, je me plais à cracher avant de prendre congé. Soyez tranquille, vous ne risquez rien, il n'y a plus rien, et sans rien, on vous le laisse. Foutez-vous-en jusque-là si vous pouvez. Nous, on peut pas un jour, dans 10 000 ans, quand vous ne serez plus là, nous aurons tout, rien de vous, tout de nous. Rien de vous, tout de nous. Rien de vous, tout de nous. Nous aurons eu le temps d'inventer la vie, la beauté, la jeunesse, les larmes qui brillent comme des émeraudes dans les yeux des filles, le sourire des bêtes enfin détraquées, la priorité à gauche, permettez. Nous ne mourrons plus de rien, nous vivrons de tout. Et les microbes de la connerie que vous n'aurez pas manqué de nous léguer, montant de vos fumures, de vos livres engrangés dans vos silothèques, de vos documents publics, de vos réglementations d'administration pénitentiaire, de vos décrets, de vos prières même. Tous ces microbes, soyez tranquilles, nous avons déjà des machines pour les révoquer. Léo, nous aurons tout. Dans 10 000 ans,